Республикабызда «Прожить и жадить» социаль проекты тұрмышқа ашырыла. Бар өдің сәлектерін студия бұд. Қонақтары проект авторы Айгүл Галимова һәм ойыштырыслардың бірігі Батыр Галимов менен барлайбыз. Хәйрлерді, құрметлі қонақтар. Бик өдің сәлеклі проекты бітәплейм һәм әйтегез ошы туралы сөйлешер алдынан һәм бик шәп клип хакында ала беләбез һәм тамашачылар менән һеҙҙең менән бергә ҡарап үтәйек әле иғтибарығыҙға «Ҡар яуа» социаль клибы Азамат Даутов башҡара. Başında kutar hele yine bu dünyala kütübe edin yine bir dünya nasıl yarada yaşka yılda anıdırga hal yok yılıdırga yol yok yaradırga kala yürekte Сылапта бик тетрендергес клип һәм әйтегез бұл проект турында һөйләшәйек. «Прожить» проекты Айгүл, ул нимә ул? Ул иң башта әйтеп китәм, клиптың мақсаты минең һымак, мин үҙем өз балалы әсәй буларак, икенче кызым Наилә үҙенселекле. Шуға ла проект «Прожить» дигән нәмә килеп сыҡты.
клиптың мақсаты минең һымак үдәнселекле балаларды тәрбияләгән әсәйләрде, балаларды ямгияткә күрһәтү һәм гаиләләрнең проблемаларын асыклау, күрһәтү. Шул инде. Иң зур мақсаты минем шул булды. Һәм һеҙ был маҡсатҡа ирешә алдығыҙ. Әйе. Клиптағына Әйе. ҡарағанда ла тетрәттергес, йөрәккә үтеберлек барыһы ла ысын барлыҡта һымаҡ һәм аҙағы шундай матур, бик яҡшы булмаһа бала һау булып тамамланмаһа ла, шулай ғаиләнең бергә булып тамамланыу бик тетрәндерҙе. Батыр бик күпте күргәс, йылмайып ҡарай ала уны. Әлеге мәмәттә мин йылмайып ҡарайым. Ул клипты төшөргәндә, ҡарағанда күп кеше илап алды. Ҡараған кешеләр ғәләмәт комментариялар. Күп комментариялар бар. Ҡайбер кешеләрҙе ныҡ итеп үтеп, ошо клипны йөрәккә үтерлек булды. Һәм уйнаған актерҙар тураһында, актерҙар түгел, шундағы клиптағы кешеләр тураһында үтегеҙ. Ябай кешеләр, ул мин актерҙарҙы эҙләгәндә, иң башта актер һәм актер булырҙар тип уйлаған инем. Шунан һуң инде кешеләр менән, фондтар менән һөйләшеп, күп әңгәләмәләр булды бит инде. Әлиә килен, Батыр ярҙам итешеп, әйттеләр инде, һәйбәтрәк булыр ине, ысын кеше булһын, шундай уҡ хәлдә. Шундай уҡ. Бының төп ролдә ҡатнашҡан Наталья һәм уның улы Эрик. Эрик үҙе ныҡ асыҡ малай. Нимә әйтһәң, шуны эшләй. Һәм үҙе матур итеп уйнай бит әле. Уйнағанда ла, төшөргәндә лә ҡайбер моментта беҙ үҙебеҙ илап алабыҙ. Шул тиклем теге ысын итеп уйнағас, бик шәп. Натальяның шул уҡ история. Шул уҡ тарих. Улар тураһында. Шәхси үҙенеке инде. Клип ниңә ул тиклем шундай килеп сыҡты, мин үҙемдең историям инде, үҙемдеке. Үҙегеҙ аша үткән әйберҙәр ҙә клипта сыға. Әйүләпәтең ҡыҙы Нәйлә 19 йәш уға. Аутизм булғас, әйүләпә ысынлап ул баланы үҫтереп, үҙе күтәргәс, вис ундай нимә... Үҙем аша вис үткәрдем бит инде. Һәм мин үҙем ваҡытында клиптар төшөрөргә проект үткәргәндә әйүләпә шунда ҡатнашты. Һәм шуға уның шул ваҡытта 2 йыл элек мин үҙем клип төшөрәм тигән барлыҡҡа килде. Һәм миңә килгәндә уның идеяһы бар ине, сценарий менән Әлиә ярҙам итте. Һәм ул шунда ҡатнашҡан команда менән клип төшөрҙөләр. Һәм әлбиттә ул бик һәйбәт. 2 көндә клип төшөрөлдө. Һәм бер аҙна эсендә монтаж эшләнде. Яңыраҡ презентация эшләгәндә ғәләмәт күп кеше ҡараны, 30-лаған кеше килде. Һәм әлбиттә ул клип түләүле түгел. Ул Әйгөл апай үҙе спонсор табып, үҙе төшөрөп, шуға күрә... Бер айҙа. Бер айҙа проект тормошҡа ашты. Менә 26 апрелдә ул сыҡты, презентация булды клиптың. 25 апрельгә Нәйләнең 19 йәшкә тиклем тыуған көнгә арнап был проект клип сыҡты. Презентация ваҡытында. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә күптәр йөрәгенә үтә белне клип һәм күптәрҙең тарихы ла сағыла, сөнки һәр нәмә сағыштырыуҙа бит инде. Бындай проблемалар осрашҡан кешеләр ҙә үҙҙәренән үткәргәндер һәм клипты төшөргән ваҡытта нинди ауырлыҡтар кисергә тура килде? Әйткәндәй, ауырлыҡтары юҡ ине. Сөнки бөтә кеше ҡатнашҡан кешеләр, рәхәт менән ҡатнаштылар, актерҙар, уларға уйнарға тура килмәне. Сөнки уларҙың ысын булған, тормошта булған ваҡиғаларҙы күрһәттек. Һәм шулай проекттәрендә хәйрия концерт ойошторғанһығыҙ, балаларға бүлектәр таратҡанһығыҙ. Мында мин социаль селтәрҙәргә ярҙам менән обращаться иткәйнем. Шунан һуң ябай кешеләр аҡса ебәреп, шул аҡсаларға бүләктәр алдыҡ. 63-нче коррекцион мәктәптә беҙ шул
концертты. Азамат, Шул теге Арслан. клипта катнашкан ерсы Азамат Даутов шунда келип, курай уйнап, еще курайсылар келип, концерт оештырдылар. Әйе. Шул моментта еще клип төшерелде. Әйе. Бірыңғай. Бірыңғай эшләнде. Шул тиклем бөтен нәмә нимә дип әйтәм? Ыңғай килеп сықты. Ыңғай килеп сықты, әйе. Менә клипта шундай тема нык Асылған. Уйланылган. Уйланылган нык төп менә ниндәйдер үдемден бит инде кисерештер уйдарымды менә ниндәй мен бит үдем ядам. Шул менә язырга бер автобиографик китап язырга тигәннем. Ну килеп сыкманы, хыялдарым тормышка ашманы дип әйтеп. Ну менә Батырдын грант проектында мин беренче клип дигәндә участвовать итеп, шунда мин менә Батыр әйтмәс эшләй. Хәзер был һинең икенче клип. Минем икенче клип килеп сыга. Шуга менә ул съемкалар шул тиклем һәйбәт үтте. Бөтендә плов та бешердем мин, ашаттым да бөтәһен дә. Шул тиклем менә күп кешеләр ярдәм иттеләр. Менә нейроцентр, нейролайф дигән, реабилитационный центр, уларга ярдәм. Уларга Егермеләгән спонсор булды. Әйе. Шулар белән Айгөл апай үзе бис һөйләшеп, аралашып, табып, һәм әлбәттә команда менән бис аңлашып, үзе биш проектта алып барды. Һәм ошо эштен көтүмтәһе бик тә яхшы килеп сыккан һәм Айгөлгә әйтеренем беренче хыял тормышка ашман дип әйтергә ярамый, чөнки тормыш дәвам итә һәм кем белә, бәлки китап презентацияһы менән дә Киләһе елда бunda китап торганда һөйләшербез. Китап турында ла һөйләшергә мөмкинлек була, бик тә яхшы була. Зур рәхмәт бүген килгәнегез өчен. Шигъдә тик уңышлар гына теләбез һәм дә балалар һау, гаиләләр имен, күгебез тыныс булһын.